Бу күннэргэ Элгээйи нэһилиэгэр көтөҕүллэн олорор Петр Сыроватов аатынан үсүгэр Элгээйитээҕи оскуола 105 сыла. Ахсынньы төрдүс, бэһис, алтыс күнэ Элгээйи оскуолатын 150 сыллаах өрөгөйдөөх юбилейа. Бу үтүө күннэр аан тэрээһинэн учууталлар тулаһаларыгар ытыктабыллаах учуутал салайааччы Лука Григорьевич Никифоровка аналлаах бүүс өйдөбүнньүк аһылынна. Ийэбин кытта холбоон штастара оскуола үлэлээбиттэрэ сүүстэн тахха сыл. Кыра дэриэбинтэн улахан село бу тутаах дэриэбинэ буоларыгар барытыгар кыттыһан үлэтин анаабыт киһи буолар. Оскуола тэлгэһэтиттэн аҕалаан киэргэнэн, химэнэн, ис-иһиттэн үөрэн бар дьону көрсөр. Бу сквер оҥоһуутугар үлэлэстиим, бюстарбыт турдулар уонна үйэлээх кинигэ оҥордубут. Староватовскай ааҕыылар, олимпиадалар киэҥ билиини биэрдилэр. Айылҕа түмэлигэр оҕолор, улахан дьоннор сөбүлүү көрбүт экспонаттарын уруһуйдаатылар. Биир куһу талбытым, потом хатаммат диэн баран уйус тугу куһу уруһуйдаар гыным. Ити гойубу первый раз уһуйдубут чахтабын. Лука Никифоров аатынан Бүлүү түбэтин Хаахымакка күрэһигэр түөрт аҕыс оҕо, 15 улахан дьон күөн көрүстүлэр. Мантыка региональный буолла. Ыл ыытар Ньурба улуустан 10 аскыттааччы кэллэ. Ол иһиттэн 11 оскуола оҕото, уонна эһэтте улахан дьон. Саамай аҕа саастаах выпускниктартан биирдэстэрэ Дьокуускайтан кэлбит Светлана Гурьева. Биһиги бу 1959 сыллааҕы выпустарбыт. Туох даҕаны үнүрүктүк үөрэн болуос астынан өстө даҕаны хастын икки күнүм баар диэмин ото үөрэн бөҕөлөрбүн. Хаамай күүтүүлээх, өрө көтөҕүллүүлээх түгэн түөрт киилэ ыйааһыннаах, 868 сирэйдээх Элгээйи орто оскуолатын туһунан кинигэ буолла. Бу Элгээйи оскуолата диэн кинигэ хүрбэ түһүмэхтэн турар. Оскуола 105 сыллаах историята бу кинигэҕэ киирдэ. Түөрт тыһыынчаттан тахса үөрэнээччилэрдээх оскуола үбүлүөйүгэр үлүгэрдээх элбэх ыалдьыт, оскуоланы бүтэрээччи кэлэн өрө көтөҕүллэн сылдьаллар. Элгээйи оскуолатыгар итии-истиҥ эҕэрдэ! Эҕэрдэ! Истиҥ эҕэрдэ! 98 сыллаах выпустан Элгээйи орто оскуолатыгар итии-истиҥ эҕэрдэ! Дьэ бу курдук Элгээйитээҕи орто оскуола 150 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүгэр үс күн устата араас тэрээһиннэр тиһигин быспакка ыытыллыахтара. Иккис, үһүс күҥҥэ араас кэмҥэ үөрэммит выпускниктар кэлэннэр волейболга күрэстэһиэхтэрэ, кэнсиэр тэрийиэхтэрэ уонна биллэн туран курдук кинилэргэ умнуллубат түгэн тосхойуоҕа. Тускуана Горохова-Кобельянова, Сунтаар улууһун Элгээйи нэһилиэгэ.